Hayi, kahle abantu uyashaya uFlakes. Oh, lethothi. Hayi, bhoza ya. Ah, that's Hayi, thothi. Leya time. Ayajiva phela. Ola ah wena uyinja isikolele. Ah, isikolele. Ah, wena jive amigo. Ah. Ngithi uthatha ama-chance. Hayi, sengifesile. Ah, we. Namasimba futhi. Ololo, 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 ololo. Thiuma Ushaya sonke lapho, ushaya sonke lapho. Yeah. Ngi-remix. Uthini? Bathi namulenza solo. Kodwa kathi Liyadelela ibhanti. lena le ngithi Eh, serious ngifake ama-classes ngithi serious. ah. Ha. Who's the soldier? Phethe iBhayibheli. Hohlale phansi. Bese nikela. We. Usanikela. Ozala abangani bakho. Bathanda kanjani? Uzosontwana bashiya. Hayi hayi hayi. Sihamba siyegudini. Lapho steps sasesontweni lami. Ngicabanga kanjani mina? Asimbizi ngesonto ukuthi mama wodumo. Ah! Mamodumo. Mama wodumo lungaka sesongena ichorus lakho manje. Ethi manje lapho impulampula. Mamodumo. Mfana Pincho. Lunga nawo lunga lapho. Iyo le ngoma lakhona le. Yeah. Eh. Yenza abantu bakhuluma kakhulu. Uyathi abantu bakhuluma kakhulu. Eh, yenza abantu bakhuluma kakhulu. Yenza abantu bakhuluma i-Africa first but. Yona qoqa isigqiki. Ngoba lesikhipha. Aye. Ila lila. Mama wodumo. Se. Esihlale esontweni. Ale. Iqala ukudla le cherry. Yeah. Icula kanjani? Yeah. Hayi, akwazi ukucula. Akwazi into kuphela. Bayigayile recording deal for Eh bantu bayithanda, bantu bayithanda. Hayi le cherry iyadansa iyi-entertainer nje kuphela kodwa ayikwazi le cherry ukucula. entertain. Yeah, ayikwazi ukucula. Ah bana bafethu ingoma khona iyathanda. Ngasho kanjani futhi yena Kodwa like oh Sisho voice. ama-chance. The way ayishayile iphatha yakhe i-grand but like i-voice angeke like acule. Wena ufuna ucule njengalo mama sesontweni lakho ocula ngacela. This is quiet baba. If it's quiet. This is Devon Quiet. This is Devon quiet. Hayi.